salamun alaik basalir manafi ya Rasulullah antalaha ya tabibi ya dawa illati ya Rasulullah salamun alaik basalir rahmanafi ya Rasulullah antalaha ya qiyasi fi qada hajati ya Rasulullah salamun alaik basalir rahman ya Rasulullah antalaha anta babullahi wal qiblati ya Rasulullah salamun alaik basalir ya Rasulullah antalaha anta qaiduna ilal hadrati ya Rasulullah salamun alaik rahman ya Allah unzurna wal hadirin wa'tinal husna bi'afiyati ya Rasulullah salamun alaik basalir rahman kulla yawmin nartaji farajan rabbi anjil minka bil faraji ya Rasulullah salamun alaik basalir rahman fajazakallah khaira jaza ya muniral kauni bil balanji ya Rasulullah salamun alaik basalir rahman fi hajati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan wa ma kunna linajtami'a laula an jama'ana Allahur Rahman. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali adnan wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'du, dalam kesempatan yang berbahagia dan mulia pada malam ini, marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada malam ini kita telah mendapat taufik dan hidayah dari Allah sehingga kita dapat bertemu dan berkumpul di tempat ini dalam acara rutin kita. Salawat dan salam juga moga-moga tercurah dan terlimpah kepada Rasulullah yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala ke alam dunia ini untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Kemudian daripada itu, Hidayatus Salikin halaman 234 nang berisi kitabnya halaman 234. Al-Faslus Sadisu bil Ikhlasi Wasidiki, bermula pasal yang ke-6 pada menyatakan ikhlas dan benar. Adapun ikhlas dan benar itu maka yaitu sifat yang kepujian wajib, sifat yang kepujian alias wajib. Benar wajib, ikhlas wajib juga. Yang dipuji oleh syarak Quran hadis dan tiada diterima oleh Allah Ta'ala akan ibadah seorang itu melainkan dengan ikhlas. Jadi amal ibadah bila kada ikhlas kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagus benar mulai bersuci, beristinja, babasuh bakamih bujur, desa bujur bakuboy kada bejantik babasuh bakamih. Baudu bagus bujur, batas-batas udu nang dibasuh bujur, sembahyangnya husok banget sembahyangnya, kada mahayabang sembahyangnya, tapi kada ikhlas model hendak minta nilai lawan orang, sembahyangnya minta nilai lawan orang, maka kada diterima oleh Allah. Kuncinya banget nih ikhlas nih, kuncinya banget hanya menjunjung nangaran ikhlas
hanya mempermasalahkan Allah Ta'ala di dalam beramal. Durungan beramal hanya Allah Ta'ala, ngarannya ikhlas. Durungan beramal nang mendorong jadi beramal hanya Allah Ta'ala, itu ngarannya ikhlas. Dipuji orang, minta dipuji, minta dinilai, minta disanjong-sanjong to kada ikhlas gitu. Jadi mantap mulai bebesuh bahira, basuh bakameh, baudu, sembahyang kada mahayabang, mantap. Ikhlas pulang diterima benar oleh Allah Ta'ala, diterima oleh Allah Ta'ala menurut pakihnya. Cuma bagi kita hulu amal to kayak panang sah pang dahulu, kayak pahulo ba amal to nang sah. Mulai baudu kayak panang sah, sembahyang nang kayak panang sah, diterima oleh Allah atau kada mun tu urusan Allah Ta'ala, tapi diterima menuruti nang kisah nang ini dahulu. Mun ikhlas diterima, mun ikhlas diterima. Cuma bagi kita yang diutamakan kayak apa beramal sekira sah sebenarnya termasuk ikhlas. Bila kada ikhlas kada diterima, bila kada ikhlas kada diterima. Seperti firman Allah Ta'ala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin, artinya tiada disuruh Allah Ta'ala akan mereka itu karena buat ibadah padahal ia ikhlas di dalam hati. Arti ikhlas yakni tiada diterima oleh Allah Ta'ala akan ibadah seorang hambanya itu melainkan dengan ikhlas semata akan dia Allah Ta'ala. Durungannya jadi beramal hanya Allah Ta'ala. Dan jangan engkau sekutukan, jangan engkau sekutukan, jangan engkau kawankan akan ibadah itu dengan yang lain daripada Allah Ta'ala. Seperti riya, minta nilai, dan sum'ah, minta dengar, dan ujub, rasa seorang paiyanya. Bila ada kemasukan riya, sum'ah, minta dengar, seorang paiyanya kemasukan, maka amalnya kada diterima. Dan barang sebagainya beberapa macam lagi penyakit amal nang kada diterima oleh Allah, dijauhi maka amalnya diterima oleh Allah. Jadi ngaran ikhlas tuh di dalam beramal hanya dorongannya Allah Ta'ala. Di dalam beramal, amal wajibkah, amal sunatkah, baubat, bila gering wajib baubat, bila kada kawas sembahyang wajib baubat, bila kada baubat berdosa, wajib pang baubat. Bila kada baubat berdosa, bila sembahyang kada kawa garing to, jadi baubat disuruh Tuhan baubat. Kenapa jadi baubat disuruh Allah? Ikhlas to. Kenapa jadi baubat hendak sembuh bener ya kok kada ikhlas. Mun dibuati sedikit lagi, kenapa jadi baubat hendak sembuh bener ya. Mun sembuh nyaman beribadah, ada hubungannya lawan Allah Ta'ala beribadah, jadi ikhlas. Jadi ikhlas. Begawi itu juga. Kenapa jadi begawi? Hendak sugih bener ya, kada ikhlas to. Dorongannya begawi hendak sugih. Orang dorongannya begawi itu disuruh oleh Allah Ta'ala, wajib pang begawi. Mun kada dana dimakan wajib begawi, berdosa bila kada begawi. Jadi dorongannya begawi disuruh oleh Allah. Kenapa jadi begawi disuruh oleh Allah? Ikhlas. Kenapa jadi begawi? Hendak sugih. Mun hinggan situ aja kada ikhlas. Mun ditambahi lagi sedikit. Kenapa jadi begawi? Hendak sugih. Nyaman mun sugih. Bersedekah atau beribadah naik haji nyaman, ikhlas jadinya. Amun diputingi beribadah gesan naik haji jadi ikhlas. Jadi bila hendak beramal utamakan urusan hati. Apa garang hulu dorongannya di dalam beramal tuh dorongannya Allah Ta'ala kah lain pada Allah Ta'ala kah dorongannya. Jadi beramal hendak sugih untuk ibadah ikhlas. Mun dibuati untuk ibadah. Beramal supaya jangan kehilangan. Beramal supaya jangan kehilangan. Amun kehilangan ngalih bersedekah jadi ikhlas. Amun beramal sekira jangan kehilangan, titik hingga situ aja maka kada ikhlas. Hendak guring membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Sekira jangan kehilangan. Mudah terpancing pulang lawan padilat siapa membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali, maka kada kehilangan. Hingga situ aja titik padilat, hingga situ aja juga diulah tujuan dorongan membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sekira jangan kehilangan, titik hingga situ kada ikhlas.
dipukulakan lagi kina hari kiamat diterima kada jadi pahala kada dipukulakan pulang hari kiamat amal kada ikhlas dibuati lagi sedikit napa jadi membaca bismillah 21 kali sekira jangan kehilangan mun kehilangan ngalih bersedekah jadi ikhlas diputingi nyaman bersedekah hendak bersedekah ngalih bersedekah amun kehilangan jadi ikhlas 21 kali jar hendak guring baca bismillahirrahmanirrahim mun kawa membaca 21 kali itu sekali benapas 21 kali bismillahirrahmanirrahim sekali benapas amun kada kawa sekali benapas 21 kali barangai diulah berapa kali kah benapas membaca nang 21 kali itu jangan dikakarasi amun kada kawa 21 kali sekali benapas jangan dikakarasi kalau pina imbahnya benere imbah tuntong 21 kali pengumuman kaum di masjid pengumuman kaum innalillahi wa inna ilaihi rajiun telah berpulang ke rahmatullah napang napas habis-habisan 21 kali membaca bismillahirrahmanirrahim pas pampihannya napasnya tatahan naik kade lagi turun kade lagi artinya innalillah pengumuman kaum di masjid sekali hejakah kawa bismillahirrahmanirrahim tarik napas bismillahirrahmanirrahim tarik napas dan memelihara daripada apa ngarannya kejahatan-kejahatan rahatan nang guring tuh kalau pina ada bubuhan nang kejahatan-kejahatan terpelihara padilatnya jangan diulah nih itu dorongan Allah Ta'ala nyuruh itu aja mun diberi Tuhan padilatnya terima alhamdulillah mun diberi Tuhan padilatnya mun kawa sekali benapas kada kawa berapa kali kah benapas membaca bismillahirrahmanirrahim dan beramal hendak pahala ikhlas saya juga cuma kada petigana beramal nang diunting pahala ikhlas juga cuma kada petigana cuma ikhlas saja juga hendak pahala beramal pulang supaya jangan disiksa di akhirat ikhlas juga kenapa jadi sembahyang kenapa jadi puasa kenapa jadi nuntut ilmu sekira di akhirat jangan disiksa ikhlas saja tujuan kayak itu ikhlas saja juga beramal menuntut ridha Allah Ta'ala itu ikhlas nanggonol banget kenapa jadi nuntut ilmu kenapa jadi sembahyang mencari senang Tuhan menere menuntut ridha Allah Ta'ala mencari senang Tuhan sekira Tuhan senang tuh genal bener ikhlasnya beramal menuntut senang menuntut ridha Allah Ta'ala genal itu pang jika dapat iwak tauman 15 kilo nang kayak itu mun kawa kenapa jadi beramal menuntut senang Allah Ta'ala atau pertolongan Allah Ta'ala genal itu ikhlasnya nang itu daripada nomor 1 tadi beramal hendak sugih untuk ibadah ikhlas halus beramal supaya jangan kehilangan ngalih bersedekah halus beramal hendak pahala halus beramal supaya jangan disiksa di akhirat halus nang genal beramal menuntut ridha menuntut senang Allah Ta'ala jadi menuntut ilmu jangan karena pangkat dan jangan hendak sugih menuntut ilmu amun karena kaduanya karena hendak pangkat karena hendak sugih menuntut ilmu bisa jadi korup kina bisa jadi korupsi bila menuntut ilmu hendak sugih bisa jadi korupsi jadi menuntut ilmu untuk beramal supaya nyaman di akhirat menuntut ilmu untuk beramal bagawi amal baulah amal sakira di akhirat kina nyaman gasan sango ke akhirat jadi nangaran ikhlas tuh dorongannya di dalam beramal hanya Allah Ta'ala kenapa jadi tolak saruan disuruh Tuhan kenapa jadi tolak saruan aku kaina sekira aruh ditolaki orang juga model kayak bebalasan tuh ngaranna kada ikhlas juga kenapa jadi tolak saruan disuruh Tuhan ikhlas kenapa jadi tolak saruan sekira aku aruh kena ditolaki orang juga mun aku kada menolaki kena orang kada menolaki juga kalau kayak bebalasan modelnya itu ngarannya kada ikhlas hanya disuruh oleh Allah Ta'ala jadi aku tolak saruan ikhlas kalau kayak itu kenapa jadi nuntut ilmu sekira rajaki lancar kenapa jadi sembahyang sekira rajaki lancar tuh salah juga kada ikhlas juga sembahyang dikait-kaitakan lawan rejeki nuntut ilmu dikait-kaitakan lawan rejeki maka aku aja turun aja tulak aja tulak ke majelis ilmu aja cangkal aja aku tulak ke majelis ilmu kenapa aja jadi benih kira baik itu ngorangnya dikait-kaitakan jangan dikait-kaitakan majelis ke majelis ilmu
urusan benih, urusan rezeki itu urusan Allah Ta'ala, jangan dikait-kaitakan karena disuruh nuntut ridha Allah Ta'ala, jadi menuntut ilmu. Urusan rezeki jangan dikait-kaitakan lawan sembahyang, urusan rezeki jangan dikait-kaitakan lawan nuntut ilmu, jangan dikait-kaitakan urusan rezeki. Tunggal-tunggal aja nuntut ilmu karena disuruh menuntut ridha Allah Ta'ala, jadi sembahyang nuntut ridha Allah Ta'ala, jangan dikait-kaitakan. Sekira berusaha lancar, jangan dikait-kaitakan. Firman Allah Ta'ala dan firman Allah Ta'ala ala lillahid dinul khalisu, artinya adakah tiada bagi Allah agama yang khalis, yakni arti khalis tiada bagi Allah Ta'ala itu melainkan agama yang suci, agama yang suci arti khalis. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi, yaqulullahu ta'ala al-ikhlasu sirrun min asrari istaudaqtuhu qalba man ahbabtuhu min ibadi. Firman Allah Ta'ala, bermula ikhlas itu satu rahasia daripada beberapa rahasiaku, yang aku taruh, aku simpankan, aku taruhkan gitu dinilai akan dia di dalam hati seorang yang aku kasih akan dia daripada hambaku. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhlis dinaka yakfikal amalul qalilu, artinya ikhlas engkau akan agamamu mamadailah atau cukuplah akan dikau amal yang sedikit amal tapi ikhlas bagus, mamadai cukupan daripada amal banyak tapi kada ikhlas. Banyak beramal tapi kada ikhlas, sedikit beramal tapi ikhlas. Banyak ikhlas makinnya bagus, banyak sudah ikhlas pulang dorongannya hanya Allah Ta'ala, makinnya bagus, sedikit saja ikhlas bagus, apalagi banyak makinnya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha azza wa jalla la yaqbalu minal a'mali illa ma kana lahu khalisan wa btiga wajhihi, artinya bahwasanya bahwa Allah azza wa jalla tiada menerima daripada segala amal melainkan yang ada baginya ikhlas dan berkehendak karena zat Allah Ta'ala. Jadi dorongannya di dalam beramal hanya Allah Ta'ala, di dalam beramal utama akan benar hati kita. Apabila hendak beramal dorongannya Allah Ta'ala, jangan karena lainnya, bisa jadi kada ikhlas. Maka bermula hakikat takrif definisi ikhlas pada istilah logat, yaitu menyuci sesuatu yang bercampur dengan suatu yang lain, membersihi sesuatu yang bercampur dengan sesuatu yang lain. Maka apabila suci sesuatu itu daripada mencampuri itu, maka dinamakan khalis. Sampih bercampur pakaian lawan kamih, hilang kamihnya, sudah terpisah kamihnya, ngarannya pakaian tuh khalis. Dan yang dinamakan perbuatan orang yang menyuci itu ikhlas, orang nang mangarajai, ngarannya ikhlas, orang nang mangarajai. Firman Allah Ta'ala, yakhruju min baini parsin wadamin, baini parsi wadamil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Quran pangnilih kada hadis Quran kada ditajwidi, haram bolong kada ditajwidi. Baina parsi wadamil labanan khalisan, labanan khalisan sa'igan lisyaribin, artinya keluar daripada antara tahi dan darah, congol daripada antara tahi dan darah akan air susu yang suci, yang sedap bagi orang yang meminum akan dia. Aneh air susu tuh, keluarnya air susu tuh antara darah dan tahi, keluar susu yang bersih suci lezat diminum air susu. Amun disayat susunya tuh disayat, maka kadede banyak susunya keluar, keluar darah aja, keluar darah. Jadi aneh bener banyak susu tuh, air susu tuh aneh keluarnya jer. Dalam Quran ini madahkan antara darah dan tahi, maka keluar air susu yang suci lezat diminum. Munsuah meminum air susu bebinian. Jadi harus kumpul nyaman air susu cap dada engkau nyaman sambat sidin, susu cap dada engkau kadenang dan kau tuh kade minum air susu
keluar di antara darah dan tahi aneh disayat kampil susunya atau disayat maka kadede keluar banyak susunya darah aja nang keluar bila disayat maka dah sarik pang bini disayat susunya ya Allah ngalih mereka lagi menjahit-jahit lawasnya waras aneh banyak susu keluar tapi sah antara darah lawan tahi maka timbul situ banyak susu aneh benar banyak susu itu. Adapun hakikat ikhlas takrif ikhlas itu pada istilah syarak maka yaitu seperti yang dikata oleh Ibrahim bin Adham wali Allah taala al ikhlasu jasidun sidqun niyati ma'allahi azza wa jalla artinya bermula ikhlas itu yaitu benar niat serta Allah taala azza wa jalla bujur niat dorongannya di dalam beramal hanya Allah Ta'ala dan kata serta Allah Ta'ala Azza wa Jalla dorongannya dan kata lawim kalau itulah ngaran ulama bahari al ikhlasu fil amali huwa alla yurida sahibuhu alaihi iwadam tiddarini artinya bermula ikhlas di dalam beramal itu yaitu bahwa tiada berkehendak dede tujuan kedede dorongan orang yang mempunyai amal itu atas amalnya itu akan balas di dalam dunia dan di dalam akhirat. Jadi nangaran ikhlas itu kededa minta balas di dalam dunia dan di dalam dunia ini kededa bulan gajihan amal sembahyang puasa kededa di dalam dunia ini kededa bulan gajihan amal sembahyang dan puasa. Ada beberapa pegawai negeri itu ada gajihan tapi gajihan gawian nya bagawi di pegawaian di kantor variannya itu ada gajihan bulanan bebuhan pegawai amun gajihan sembahyang puasa zakat haji kadede di dunia ni bulan gajihan nang ada kina bulan gajihan di akhirat kina ada bulan gajihan sembahyang puasa zakat dan amal-amal kebaikan kayak kita duduk nuntut ilmu nih kaina di akhirat ada bulan gajihannya di dunia kadede lelu tempat bulan gajihan amal sembahyang puasa kadede sugih tu pangjar lain sugih tu bukan gajihan amal sembahyang puasa amal kebaikan lainnya lain gaya sugih itu cuma cobaan Allah Ta'ala aja bersyukur kayaknya menggunaakankah lawan kesugihannya itu menurut aturan main yang disuruh oleh Allah Ta'ala kadakah bilanya kada bersyukur bila kada menggunakan menurut yang disuruh oleh Allah Ta'ala berdosa bersyukur haram bang bilanya menggunakan nah dapat pahala cobaan menare bersyukur kada mun balasan amal di dunia sugih itu lain balasan amal di dunia dan di dalam akhirat kadada jua untingan surga kadada memang ujar arwah guru nang saman nama goba disekumpul ikhlas saja beramal tuh hendak surga ikhlas saja cuma halus nang bagus jangan pang sembahyang hendak surga jangan sembahyang menuntut ridha Allah Ta'ala aja jangan hendak surga memang ikhlas cuma halus tadi halus ikhlas pengarannya beramal hendak surga ikhlas saja cuma halus yakni jangan berkehendak akan amalnya itu melainkan semata-mata karena Allah dorongannya di dalam beramal hanya Allah Ta'ala inilah dinamakan ikhlas sidikin di dalam beramal hanya Allah Ta'ala dorongannya dan orang arifin bobohan wali-wali. Kenapa jadi beramal kada ikhlas? Karena jadi beramal atau kada ikhlas karena masih ada rasa keakuan di dalam beramal. Jadi beramal atau kada ikhlas minta balas masih ada di dalam beramal tuh rasa keakuan. Aku kalau Tuhan nang sembahyang, nah balas aku surga. Aku kalau Tuhan nang puasa, nah balas aku surga. Aku kalau Tuhan nang mengaji, nah balas aku surga. Han ada masih rasa aku, kadada rasa ditolong. Amun rasa ditolong Allah Ta'ala supan minta balas lawan Allah Ta'ala. Orang nang menolong jadi kawa
hanya minta belas pulang, minta upah lawan sidin. Lalu supan amun rasa orang nang menulung di dalam beramal jadi kawa, supan minta belas, minta surga lawan Tuhan, supan minta belas. Jadi nang beramal tu minta belas surga, masih ada rasa akuan kada jopang amun salah benar caka kawa kada pang, kada jopang mun mahina-hina orang na itu gitu untung dah beramal hendak surga tu untung dah, mah caka kawa tu jangan pang, untung dah dibanding ya kenapa jadi sembahyang orang pahuluan pang ada di rumah, supan kalau ada sembahyang lawan orang pahuluan ada di rumah. Nah dibanding nang itu matan kada delelu ikhlasnya, halus ikhlasnya kada de juga baik-baik beramal hendak surga kada boleh jo pang dihina. Orang nang beramal hendak surga minta belas surga kada boleh jo dihina. Itulah sudah Tuhan mentakdirkan lawan inya, menentukan lawan inya, untung juga sudah dibanding tadi beramal karena ada orang pahuluan pang di rumah melihat lawan aku supan aku kada sembahyang. Wah itu kada delelu ikhlasnya delelu. Jadi jangan jo pang dihina-hina. Cuma caka kawa beramal hendak surga itu kada usah caka kawa, kada kawa dahulu jadi bener dah berikit nak itu biar itu gen sudah untung dah beramal hendak surga indah neraka sudah untung. Jadi bila hendak beramal utamakan urusan hati, apa garang hulu dorongan hati hendak apa dorongan hati menyalain pada Allah Ta'ala itu ngarannya kada ikhlas, cepat-cepat memaling kepada dorongan di dalam beramal Allah Ta'ala. Tapancing lan padilat jangan juga kan 8 tahun aja sembahyang duha kada mau aja sugih-sugih, tujuan sembahyang duha sugih tapancing lan padilat 8 tahun sudah memalakan sembahyang duha sembahyang sugih yaitu kada mau juga sugih tapancing lan padilat. Dasar diulahnya tujuan, diulahnya dorongan sembahyang duha supaya sugih jadi sembahyang duha kan lo kada ikhlas saya tapancing lan padilat. Padilat itu sekira saing bener cuma jangan diulah dorongan Allah Ta'ala juga nang menyuruh jadi sembahyang duha kayak itu jangan padilat tapancing lawan padilat jangan, lalu timbul jadinya kada ikhlas, timbul jadinya kada ikhlas. Apalagi nang beramal mencari karamat, nah beramal mencari karamat sudah suah kau berkisah, mau kau berkisah lagi kada apa juga kalau ada nang kada suah dengar saing benar sembahyang nang dicari karamat, nang dicari saing sembahyang. Jadi cari-cari di peragian dapat biji nangka 7 biji, timbai ke dapur banam ke dapur baya dibangkit diputiki biji nangka nang 7 biji jadi 9. Oh suka benar biji nangka 7 jadi 9. Bakar amat jadi anak mama napa ma abah tu mak napa ma abah tu mak berenai hatu hai abah hikam tu dasar penyembahyang juga hujan nang umah nih mendorong jo nang umah berenai hatu hai abah hikam tu dasar penyembahyang juga tuntinya abahnya napa bah nih tahu lah ikam bikin angka 7 jadi 9 ajaib kalau rasai pengbah dulu segi rasai leh nang kuitan nyaman hapok lagi bah rasai bah sedege sebigi lagi bah rasai nang kedua hapok nyaman lagi bah nang ketiga bah rasai lagi bayam rasai nang ketiga tajulur ilat napa bah tahi kucing tuh hai jar iya ambah jar anak kalah akal dapat nafsu jakanya dipikirkan bahaya kalau pina kada mungkin bikin angka 7 jadi 9 nang duanya nang itu bahaya kalau pina tahi kucing jaka dipikirkan tapi kalah pian akal dapat nafsu ditunggang oleh nafsu pas tamakan tahi kucing jo masam rasanya kalah akal pikiran kalah dapat nafsu hendak bener bakar amat 7 biji jadi 9 masaknya pas lalabihanannya nang 2 biji tahi kucing lalabihanannya nang 2 biji. Kisah guru sekumpul bahari kalau ada buhannya nang kada suah mendengar suah dah dahulu aku berkisah cuma diulang-ulang kalau pina ada nang kada suah mendengar kada apa-apa juga terulang kisah wallahu alam ini sebutingnya ulang. Halaman 29 halaman 9. Bismillahirrahmanirrahim. Mamin napasin kada nafsin mamin napasin tubadihi illa walahu qadarun fi kayumdihi. Artinya tak ada satu napas tiada kadada satu napas yang engkau keluarkan melainkan bagi Allah kadar yang dilahirkannya satu napas daripadamu.
tiap-tiap napas yang keluar masuk daripada tiap-tiap yang hidup, mun mati kada benar pasala, daripada tiap-tiap yang hidup itu adalah barang yang dikadarkan, ditakdirkan Tuhan padanya, ditakdirkan Tuhan padanya. Jadi napas kita itu masuk selitar, keluar selitar. Masuknya selitar, napas kita tuh ulama bahari menakar, keluarnya selitar. 24 jam napas kita, 24 jam 24.000, berarti sejam lebih pada 5.000, lebih sedikit pada 5.000 sejam. 24 jam 124.000 kayak itu. 24 jam 124.000 kali napas kita turun naik itu ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Gawian Allah Ta'ala ma'adakan, malawasakan, maniadakan. Hasilnya apapun yang ada di alam ini gawian Allah atau perbuatan Allah. Seperti menghembus napas tadi, menarik napas, itu gawian Allah nang menurunkan manaikakan. Kata Syekh Muhammad Saman, kita la haula wala quwata illa billah, kita ini tidak ada daya dan kekuatan sekalian membunuh diri dan nafsu. Tidak ada daya kita ini dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah. Rahatan menarik napas kayak seorang nang umpat menarik. Rahatan menarik toh, rahatan menurunkan toh, kayak seorang nang rasa umpat menarik. Rasa seorang nang umpat menarik. Padahal orang ujung-ujungnya hanyar merasa, ujung-ujungnya toh hanyar merasa kada kawa menarik napas. Ujung-ujungnya tarik tarus mbah tu tegana, turunakan tarus mbah tu tegana, hanyar tahu bahwa orang nang mangarjai, nang menurunkan manarikakan, nang menurunkan nang manaikakan. Amun seorang besi kawa tarik tarus pang sampai 3 jam atau 5 jam, atau turunakan tarus napas sampai 3 jam atau 5 jam. Neh mun besi kawa han bebuhan ulama tasawuf kaitu aja mikirakan. Amun besi kawa seorang turunakan tarus napas sampai 5 jam atau tarik tarus napas sampai 5 jam, ternyata kada kawa juga. Hasilnya menurunkan menarikakan napas itu gawian Allah Ta'ala. Gawian Allah Ta'ala nang menurunkan napas. Rasa seorang rahatan menarik, rahatan menurunkan rasa seorang, rahatan menurunkan, rahatan menaikkan rasa seorang nabai si kawa. Padahal ujung-ujungnya kada kawa lagi hanyar tahu bahwa orang nang mangarjai, orang nang mangarjai. Maka jasiden bagi tiap-tiap salik orang nang menuju kepada Allah atau beribadah, hendaklah berusaha mengisinya, mengisi napas dengan amal saleh untuk menuju kepada Allah. Jadi ini napas kita yang turun naik nih pas banget diisi malam kayak ini nah, duduk belapak nang kayak ini mendengari ilmu, duduk belapak nang kayak ini mendengari ilmu, mengisi napas masih ada turun naik, napas masih ditolong, masih diturunkan orang, dinaikkan orang napas, diisi amal nang kayak ini. Jadi jaruah guru sama nama kobah disumpul kadada amal tuh nang baik pada menuntut ilmu, kada kegampangan kita duduk nang kayak ini setengah jam sembahyang sunat berapa ribu rakaat aja kalah, lebih ganal pahalanya daripada ibadah sunat 7.000 tahun. Paham kakadakah? Lebih ganal pahalanya kita duduk nang kayak ini mendengari daripada ibadah sunat 7.000 tahun. Nang 7.000 tahun isinya malam sembahyang sunat, siang puasa sunat. Iya toh kita ganal nang kayak ini pahalanya, duduk belepak nang kayak ini setengah jam atau 3/4 jam, ganal nang kayak ini pahalanya. Mengisi-ngisi napas kita masih ada turun naik, napas kita masih ada turun naik. Apalagi ulama-ulama napas ini langsung diisi mengingat Allah. Napas keluar diisi lawan hu, diisi lawan zikrullah, napasnya langsung diisi. Napas keluar hu menarik Allah, menarik hu mengeluarkan Allah. Jadi menarik napas hu ngaran Allah Ta'ala juga hu, mengeluarkan napas
Allah. Jadi ngarannya orang menyambat zikir nafas masuk hu, keluarnya Allah. Orang menyambat zikir nafas, zikir lisan la ilaha illallah, zikir qalb, zikir sir, zikir di dalam hati, ingat hati lawan Allah taala. Kan ada beberapa macam zikir, zikir lidah, zikir lisan la ilaha illallah dimuntong bacaan dan lain-lain bacaan yang maknanya menuju kepada Allah. Zikir hati, zikir sir, hati ingat lawan Allah taala, nah menggerakkan, mendiamkan. Zikir napas, masuknya hu, keluarnya Allah. Maka bentuknya napas kita nih menarik tuh bentuknya dasar hu, bentuknya keluarnya napas kita nih dasar Allah. Apalagi bukah 100 depa, bukah 100 depa, apalagi 200 depa bukah mbah tuh beganaha. No napas menarik tuh hu tuh. Nah, isi selajur bagus benar. Rahatan nang kauyuhan nimbah bukah tuh nah nampak benar bentuknya menarik tuh, menarik napas, mengeluarkannya Allah. Masuk keluar Allah, langsung diisi, bagus benar. Dasar sudah napas kita nih masuknya keluarnya Allah. Langsung disalajurakan, diulah zikir Allah. Menarik mengeluarkan Allah, ngarannya zikir napas, ngarannya tandam jamban kira bapak kada haram kada menzikir lisan la ilaha illallah ratan dalam jamban berdosa bener haram itu ratan berjualan la ilaha illallah orang pembeli kada kon beparak amun di napas kada apa dalam hati kada apa ratan berjualan ratan dalam jamban. Adapun sembahyang kita itu bentuk sembahyang kita tuh bentuk nama Nabi Ahmad. Sembahyang kita tuh bentuk nama Nabi Ahmad. Berdiri betul alif Ahmad. Rokok tangan kelintut ha. Sujud bulat kalau mem Ahmad. Duduk tahiyat akhir dal Ahmad. Bentuk sembahyang kita nama Nabi Ahmad. Berdiri betul alif. Rokok tangan kelintut ha kosong sujud bulat mem duduk tahiyat dal, bentuknya dal duduk tahiyat tuh Ahmad. Jadi sembahyang kita tuh bentuk nama Nabi Ahmad. Adapun awak kita ini bentuk nama Nabi Muhammad. Awak kita nih bentuk nama Nabi Muhammad. Kepala mem Muhammad, kepala mem ha nina, tangan nina ha. Ini tanganku nih ha bentuknya Muhammad. Nah, tanganku nih ha. Parut mem kedua Muhammad. Tasdidnya kada dihitung. Parut mem ini batisku nina dal. Batis nih dal. Bentuk awak kita bentuk nama Nabi Muhammad. Mem kepala, ha tangan, mem kedua parut, dal betis. Selama manusia berbentuk-bentuk Muhammad, berbentuk-bentuk nama Muhammad, maka kada cager masuk neraka. Selama manusia berbentuk-bentuk nama Nabi Muhammad, maka kada cager masuk neraka. Bila sudah ubah bentuk manusia kada lagi bentuk nama Nabi Muhammad, maka kada cager masuk surga lagi, kada cager lagi masuk surga. Ada yang belum mati sudah berubah wujud, ada yang jadi itik Japun belum mati jadi itik Japun, ada yang jadi sawa, ada yang jadi babi, ada yang jadi gajah. Apakah penyebabnya kata dia belum mati sudah mati kini ya nang jajar Nabi tak 12 macam gini bangkit di kuburan, 11 macam masuk neraka, semacam aja nang masuk surga. Nang 11 macam tuh ada nang gigi nang kayak tanduk sapi, parut nang kayak gunung, nang 11 macam tuh ubah daripada nama Nabi kita Muhammad, ubah. Ada nang belum mati sudah berubah, kasong-songsongan tena belum mati sudah berubah, kada cager masuk surga, kada cager masuk surga. Bila berubah wujud, ampih bentuk nama Nabi kita Muhammad, ampih kada cager masuk surga. Mun masih aja bentuk nama Nabi kita Muhammad, awak badan kita kada cager masuk neraka, kada cager masuk neraka.
la tataraqab purugal agayari fa inna zalika yaqta'uka an wujudil muraqabati lahu fi ma huwa muqimuka fihi. Janganlah engkau mengintai-intai gitu sini. Janganlah engkau mengintai-intai hilangnya gangguan, maka sesungguhnya yang demikian itu gangguan memutuskan daripada adanya muraqabahmu mengingat Allah, muraqabah mengingat Allah. Rasa mahadab, rasa dihadap oleh Allah. Musahadah, rasa mahadab. Muraqabah, rasa dihadap oleh Allah Ta'ala. Kesimpulannya mengingat Allah Ta'ala. Musahadah, muraqabah. Taganal musahadah pahalanya daripada muraqabah, mengingat Allah Ta'ala. Adanya muraqabahmu mengingat Allah Ta'ala terhadap Allah, barang yang ia tempatkan engkau padanya. Aghyar ialah sesuatu yang datang ke dalam hati hamba yang menghalangi atau mengganggu-ganggu dan mendindingi antara hamba dengan Tuhan. Mengingat Allah Ta'ala jadi kedakawa lagi, diganggu-ganggunya, dihalang-halanginya. Mengingat Allah Ta'ala kadakawa lagi hilang ingatan mengingat Allah Ta'ala. Maka nangaran aghyar na mengganggu-ganggu mengingat Allah Ta'ala, maka ia dua bahagi nang jadi timbulnya kadamu ingat lawan Allah Ta'ala, penghalang atau mengganggu. Yang pertama bala, musibah dan kesempitan. Datang bala, dapat bala, ditimpa oleh bala dan kesempitan hidup seperti kepakiran, dihina orang, penderitaan batin dan lain-lain, bisa menimbulkan kadakawa lagi mengingat lawan Allah Ta'ala, bisa dapatnya bala. Kepakiran, dihina orang, orang mikir akan hinaan aja lagi, dan lain-lain. Melihat pehumaan aja stres, melihat pehumaan, ada mati langsung. Adalah pian mendengar, bayang melihat tiga pehumaan, langsung rabah mati langsung. Melihat pehumaan aja kada berbuah. Mana lagi kawa, jangan nang mengingat Allah Ta'ala, orang aja mati, di situ juga mati orangnya. Ayo bala mendinding mengingat lawan Allah Ta'ala. Padahal jadi dijulungi Tuhan bala tu, padahal sakiranya ingat lawan Allah Ta'ala. Sekalinya orangnya kada tahan menyandang. Harakawa lagi mengingat Allah Ta'ala, padahal Tuhan menjulungi bala itu sekira ingat lawan sidin, jadi dijulungi sidin bala, sekira inya ingat lawan sidin, lawan Allah Ta'ala nya ingat, sekira ingat. Orang awam apabila dijulungi bala, inya bisa jadi ingat lawan Allah Ta'ala bila dijulungi bala. Bila dapat nikmat, bila dijulungi nikmat, orang awam nih bisa kada bersyukur atau jarang bersyukur. Kada pati kawa bersyukur. Orang awam nih ada bubuhan orang wali, nah dijulungi bala, lih Tuhan tuh bersyukur. Ada orang kita nih, nang orang awam nih bisa jadi hampir inya kepada Allah Ta'ala. Mendijulungi nikmat bisa kada kawa inya menarim, bisa apa ngarannya, bisa kada kawa bersyukur atau jarang inya bersyukur bila dapat nikmat, kenyamanan inya. Bila dijulungi bala bisa bertambah parak lawan Allah Ta'ala. Lagi belum dapat bala, Yasin kada terbaca kada. Lagi belum dapat bala, bayi sudah dapat bala, lalu menjemput hak Yasin, membaca hak Yasin. Lagi belum dapat bala, qul ya ayyuhal kafirun, tabulik-bulik kada tatamu lakum dinukumnya. Bayi sudah dapat bala, hafal qul ya ayyuhal kafirun, kada lagi tabulik kada lagi tatamu lakum dinukumnya, tatamu. Jadi dekat, jadi hampir lawan Allah Ta'ala. Jadi dijulungi Tuhan bala. Sekalinya jangan ingat lawan Tuhan ada nang kayak itu, malah orangnya lagi mampus orangnya. Yang kedua penghalang mengingat Allah Ta'ala, mendapat karamat di dunia seperti dihormati orang, dimudahkan rezeki, dapat terbang di udara dan lain-lain, berjalan di atas banyu. Maka bagi orang yang beribadah hendaklah ia mengakali muraqabah mengingat Allah Ta'ala terhadap Tuhannya. Janganlah ia menghiraukan gangguan-gangguan tersebut. Hanjakannya membalan kayak apa kadatang, nah
rasa menghadapi gawian Allah Ta'ala, menghadapi bala tuh, menghadapi gawian Allah Ta'ala. Jangan dilupakan Allah Ta'alanya, jangan dilupakan. Jika ia tertahan di sini, dia tidak akan sampai kepada yang ditujunya. Amun tertahan, kada sampai lawan yang dituju. Kada ingat lagi lawan Tuhan, kada sampai, kada wasil jurang ilallah, kada wasil ilallah. Dapatnya gangguan menghalangi, kada kawa lagi terdinding, kada kawa lagi mengingat lawan Allah Ta'ala, kada kawa lagi mengingat lawan Allah Ta'ala. Jam berapa gerang? Belum lagi saleh punya cocoknya itu. La tastagrib uqalak dari madum tapi hajihid dari fa innaha ma abrajat illa ma huwa mustahikun waspuha wa wajibun naqtuha. Janganlah jisiden engkau merasa heran jatuh kekeruhan selama engkau berada di dunia ini. Maka sesungguhnya tiada ia menampakkan sesuatu melainkan menjahirkan sifatnya juga. Telah dijadikan Allah dunia ini tempat fitnah, cobaan dan bala. Jadi di dunia ini dasar tempat cobaan dan bala di dunia ini. Amun kadada bala, kadada jua dunia. Kadada bala, kadada jua dunia. Sedangkan dunia tempatnya bala. Jadi bila ada bala, ada itu dunia. Dunia rumahnya bala. Jadi hidup di dunia ini kadada bujur-bujur nyaman, dada bercampur sakit. Nang bujur-bujur nyaman di dalam surga kaina, nang bujur-bujur nyaman. Kadada di dunia ini menang bujur-bujur nyaman, kadada bercampur sakit di dunia ini. Tempatnya bang fitnah, cobaan dan bala di dalam dunia ini, supaya memalingkan hati orang yang benar, beriman kepadanya Allah dan menambah kegemaran beramal untuk keselamatan hidup di akhirat. Sekira saing yisidin beramal, sekira di akhirat selamat. Jadi kada di dalam dunia ni nang kada dapat bala, kada karenanya berdiam di rumah atau di sarang bala. Kada ada diam nang kada dapat bala di dunia, kada ada. Pasti ada bertemuan di dalam hidup nang kada ditujui, itu pang nang kada dikatujui. Allah Ta'ala tu bahanu lawan kita menyamani, bahanu menyakiti, bahanu menyamani, bahanu menyakiti, kayak itu pang dah. Takana sidin menyakiti sabar, takana sidin menyamani disyukuri, takana sidin menyamani disyukuri. Nyaman tarus kada di dunia ni, nyaman tarus kada nyaman tarus. Itu pang penuh masalah di dunia nih, penuh dengan masalah. Kawin masalah, kada kawin masalah, baanak masalah, kada baanak masalah, babinanto masalah, baharta masalah, kada baharta makinnya masalah, penuh masalah, kada ada damainya kada di dunia nih, penuh masalah. Ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbika wala tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsika. Tidak terhenti tuntutan yang engkau menuntutnya dengan Tuhanmu, dan tidak mudah tuntutan yang engkau menuntutnya dengan dirimu. Siapa-siapa menuntut sesuatu dengan minta pertolongan Allah, niscaya mudah saja tercapainya sesuatu itu. Niscaya mudah tercapai. Amon hendak bagawi minta pertolongan kepada Allah, mudah saja jisiden tercapainya. Atas yaitu bahwa dihadirkannya hatinya, bahwasanya Allah itu besertanya dan berpegang atasnya dalam menghasilkan apa yang dihajatkan. Dan siapa-siapa menuntutnya itu dengan berpegang atau mengandalkan atas dirinya kepintaran, keahlian, kelihayan yang diandalkan dan daya upayanya, niscaya berpayah-payah sajalah ia dan tidak berhasil apa yang dihajatnya kada akan berhasil.
Jadi hendak bagawi jangan berpegang dengan keahlian, dengan kepintaran, kalihayan, jangan berpegang atau jangan mengandalkan bagawi keahlian, kepintaran, kalihayan yang dihadang pertolongan Allah, nang dihadang menghasilkan sesuatu pertolongan Allah. Bila menghadang pertolongan Allah dalam menghasilkan sesuatu bisa tercapai. Kalau berpegang atau mengandalkan kepintaran, kepandaian, seandainya berhasil juga, tercapai juga kada barakat sidin madakan sini. Nah, tidak berhasil apa yang dihajatkannya. Bila mengandalkan kepintaran, kalihayan, keahlian, di sini mudahkan kada berhasil apa yang dihajatkannya dikehendakinya. Seandainya berhasil juga kada berakat, kada bertambah-tambah kebaikan nangaran barakat, ziyadatul khair alal khair, bertambah-tambah kebaikan, bertambah-tambah kebaikan. Jadi bila hendak bagawi jangan berpegang lawan keahlian, jangan mengandalkan keahlian, kepintaran, kalihayan, hanya nang dihadang pertolongan Allah dalam menghasilkan sesuatu bisa jisidin berhasil. Bila mengandalkan kalihayan, kepintaran, maka tidak akan berhasil. Seandainya berhasil juga maka kada berakat. Nang seandainya berhasil juga kada berakat, kada bertambah-tambah kebaikan. Seandainya berhasil juga inya mengandalkan kepintaran, keahlian, kalihayan. Jadi nang dihadang pertolongan Allah Ta'ala dalam menghasilkan sesuatu nang dihadang. Jangan berpegang atau mengandalkan kepintaran, keahlian, jangan. Min alamatin nujhi bin nihayati arju'a ilallahi fil bidayati. Setengah daripada tanda-tanda keberuntungan bagi seseorang pada kesudah-sudahan perkaranya ialah kembali kepada Allah pada permulaannya. Isalah datuk bang kada orang kada mendengar tambah betahlil lah iya dah isa dah wallahu alam dengan sini. Hadirin wal hadirat jamaah majelis yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini kami sampaikan bahwa dalam menyongsong atau menyambut pelaksanaan acara kita peringatan maulidnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang jatuh pada hari Ahad malam Senin tanggal 2 Oktober 2022 bertepatan 7 Rabiul Awal 1444 Hijriah, maka kami seluruh keluarga besar Pondok Pesantren Nahdlatul Ulama Inul Istiqamah sekaligus keluarga besar kita Majelis Taklim Pondok Pesantren Nahdlatul Ulama Inul Istiqamah mengundang lawan pian seberataan baik itu seluruh dewan guru dan juga wali santri dan santriwati dan juga kepada seluruh jamaah dan juga kepada seluruh jiran tetangga Pondok Pesantren Nahdlatul Ulama Inul Istiqamah untuk menghadiri rapat yang mana rapat itu ada beberapa hal penting yang perlu kita bicarakan terkait dengan pelaksanaan acara yang akan kita laksanakan tersebut, yaitu pada malam esok sehabis sholat isya atau imbah isya. Jadi kami harapkan kehadiran pian seberataan untuk menghadiri rapat kita pada malam esok imbah isya. Kemudian yang kedua, sebagaimana tahun-tahun yang telah lewat